Ini, may nag-chat ha ak. Siring niya, "Kuya G, ano akon bubuhaton? Puro na la problema akon ginbabati yana ha pamilya. Broken family kami. Aya, asya ak nagsusugad hini. Diri unta ako sugad hini yana kon diri kami broken family. Tapos ako pan ginyayaknan nira na pasaway, abusado ngan waray respeto. Di akon pwede liwat ig-video o ig-live para damo an makabaro." Ini. Broken family liwat kami. Ako, broken family. Oo, dati. Sugad ako ito. Waray respeto. Pasaway, abusado. Pero, pagtungtong ko hin 15, 17, 18 paigbaw, makakaisip ka na kon ano an tama ngan diri. Yana la ito. Laban nila. Basta, ayaw pagpadara it mga problema. Kon broken family kamo, ayaw paghimuha nga hadlang para magtuhay ka,